Mai e te tawhito, mai e te kāhui o ngā ariki, mai e te tāwhiwhi atu ki ngā atua o Ika Tākinga te mauri ko te mauri ki runga ki ēnei taura, ki runga ki ēnei tauira. Kia mau te mauri ki runga ki ēnei tama, he tūkuna nō te whaiorooro o Tāne te Waiora. Tēnei te matatau kia eke. Whakatū, tārewa tū ki te rangi, uhi, wero, tū mai te toki. Haumi e, hui e, tāiki e. E noho koutou. Please sit. E tū ana au mō ngā tīmatanga kōrero ko te wehi ki a Ihoa, ko ia te tīmata ki te otinga o ngā mea katoa. Ka huri te whakaaro o tō tātou Kīngi Māori ki a Kīngi Tūheitia e noho mai rā te ahurewa tapu, ōna mātua, ōna tūpuna. Uia nei ki runga. Manaaki ki runga ki a ia me tana whānau, taka mai te whare kāhui āriki, rere a rere hau pae mārire. Ki ngā tini aitua e hinga atu nei, hinga mai nei i runga i tō tātou marae maha puta noa te motu. Haere atu rā, haere atu rā, haere atu rā. Āpiti hono tātai hono rātou te hunga mate ki a rātou. Āpiti hono tātai hono tātou te hunga ora ki a tātou koutou, te kanohi ora ki a koutou. A tēnā koutou. Mōkau ki runga, Tāmaki ki raro, Mangatoatoa ki waenganui, Pare Hauraki, Pare Waikato, Te Kaokaoroa Pātetere, ki te Nehenehenui, Tainui waka, Tainui tangata, mihi mai, mihi mai, mihi mai tēnei tira whakaeke, Te Kuratini Tūwhera. I roto te rohe o Tainui. Mihi mai, mihi mai. Ki ngā pia, ki ngā ākonga, ki ngā tauira, koutou e noho mai ki runga, ki mua o tātou te ahiahi nei. Ngā mihi nui ki a koutou katoa, te rā, te rā whakamana, te rā te whakahirahira, te whakapōtaetanga. Koutou ngā mihi, tēnā koutou, tēnā koutou. Ki a koutou ngā whānau tautoko. Koutou e tautoko Hei awhi, hei atawhai ngā pia, ngā akonga kei konei rā. Ka mihi ake ki a koutou. Nau mai, haramai. I roto o te whare nei, te ahiahi nei, tēnei rā, te rā whakahirahira mō koutou. Welcome to everybody. I'm going to say what I said just to you to bring us all into the same room. My opening karakia was bringing us about bringing us all together. Acknowledge the Kingi Māori whose rohe this is, Tainui waka, acknowledge the Tainui waka, the Tainui people. And of course, acknowledge those who've passed. Since we last came this way 2 years ago, those who've passed every marae in the country, and to those loved ones who are amongst us today in spirit, acknowledge them. And of course, to the living on this day, to us all here, acknowledge first our graduands. And secondly, our whānau. our families who have helped our graduands along their journey who are here today. Kāore toa roa taku mihi ki a koutou. My speech is brief. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. And could we all stand now to sing together the national anthem. E hoa atua o ngā iwi mātora, āta whakarangona me aroha noa ki ahua ko te pae Kia toto atawhai, mana āpitia mai Aotearoa. God of nations, at thy feet, in the bonds of love we meet. Hear our voices we entreat, God defend our free land. God Pacific's triple star, from the shores of strife and war, May earth raise his head afar. God defend New Zealand. Nō reira, to all people gathered here today, from the Moana Nui a Kiwa, the Pacifica, to all countries of the world represented here today, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Could we all be seated, please? I'd like to call to the podium the Tumuaki, the CEO of Te Kuratini Tuwhera, the Open Polytech of New Zealand, Dr. Caroline Selig.